Hello guys, welcome to my YouTube channel. Friends, jatano good morning. Ang khachingono mani bacawo ya kunai ang togno pheuka togno mairung rok dikha tog arpore takum rok pheuka takum rok pheuno pore hinga kang tabuk nokla kisa pharnai jaru nai to tongman jaru tagwang sikhe meko obone sakang rok bayang kok salai sigana ne kok tabuk salai sigana hinga friends obone pore ang charo nung mane pore khang to ang kuma basakai no sui sika brush ro khlai sikang nga charo nunga kune ang ani lakino morning walk khainani tlangai thango tlangnai bo phataro no potti khayo susu khayo nga bonorok ang mane nai dinorok nai tongdi bo lama kena thakai tamukhlai nga or pore kai tesa sare ko to evening go botongo evening go bono tlangai ma thango opro bo potti khaina bagai susu khaina bagai bo thangna ang din loge ma thango thaga ge bolama kena je bini tomung sitra khlai thangsinai oro yakum tise suti sinai oro khisinai ito friends ang bojaro nai tongo ngai nokla kisa khana ne bagai mokhai hari kuwa sung jogo belai khinai thukai baro mo onek color tongo ukhum kormo tongo tekisa bono selebo muko color tongo tamhna nobono te hachak bere botongo ang lukha kaisa jagao ksak botongo belai khinai thong kaina baro bo mokhai operajita ek polla mane kaisa polla jat bini khai ani nok buskango khai mane pola joba phai ke be pola khai baro mo banai thugo chini mahadev ni belai khai priyo khumta mo jodi mahadev no bokhang belai khai mahadev khusingo igon hade mane obostha gopor khimna bagai thasanga bin phungni routine bota gopor khipsinai mokhang rok susinai boba teno charok nungsinai nung gopor khiman jaga yango agana tesa tamu tong humba pusak tamsingamo musarai toksa hin bilobono buti rok sana ne hontali rok sana ne belai ke thokta akhe belai ke thokjago iko sosa se buar barma kakir kena fegera defenso ngare bubar bari tongkha thaya na abuto thaisa thainile bobo jari langnai iko sobai rok kaijak char sanam dikha kosoro kaisi tor tongmai kha bo thaya ko bubar banane time tongkho
bini kintu kai to jarok senam di beka obo kai bondo oni mani jagai to bondo angor ni no bondo tuang tangai ang cooking ka thang sogo yang bo mukha ni bor busa busa tao là tam ya iko mo sung nokla jaru ri mani jaru belai khe hamui tong khana thoto khaye naha do bono se mabo jabra tora poriskar khai clean khai toni ru tang huma moto chini samung nang mani bufang bule mo bai se sung nokla jaru riu hungka ba nahala nai thoto kai toni ri bekha belai khe nai thoka কিন্তু mo joto jaga bo mantho gya ungya bo joto jaga area joto jaga hamia অথবা সা বাহিকে নাই থতং খাসি তো অন্য জায়গাতেই করে ও জায়গা সিমিনো ও বুফাং ইকো ড্রাগন ফল নিব তেকেসা ফাই দংখা দাবো অরণ হইতে ফাই বলগৈ থাংনাই কলংমা খাইয়ে ওইছে না ম উনকো ও পালাও খাইয়ে বরক যতন রাব জাকতিং খেনাই থক নাইতা পিলার Belum hari ini nok larang nopo. Hai tubulai, lai tubulai. Ini. Friend chong cha rong thung pai kha tabu sa nung sinai. Nakne bagai ruti setiap tongmani miao bo horobo ruti bai cha som somoi cha ning paikha tabuk tesa bono ruti no cha bai somoi charinai bo cha sara bo breakfast no khlayo cha somoi biscuit bo cha o somoi ruti bo cha o somoi hingai se bo cha sinai bo cha nangrang nong khata Kencang go laki nu tunggu sedang nokana kok semelia, mai suma ni mesin ni shopto, belai saya shopto kaya nih video, ang saya tu kaya nokok saga, kono berete
lama kina satu suku kai kek. Tak kasut tau kan si kare. Bobar ekhe belai ke sudah go. Kau nak harga lebih nak besar. Jaga training center nani kok ungkoni agriculture doctor romobo agriculture ni ekta office orote kisa o jaga no hoite no sung o sak sabji ro kai khang ga kai chini mai tai ro go sarok ni na ro go hoite man thogo kintu tabu te alada jaga godown khlaika ta go jaga training center nani kok kintu tungja khon katal no kisa building pisaka mau pergi jago lengjang mani tung khang kaite bo lengjago na hadi jekhane sekhane bapre bap chute na themi ata gori kahang kai thang lai jang go ta khodi dong kala bak ki na ta ki jang konu jana nangle तो guys tabo ang sini nogo corona ni video mutha bisine norogoi tesa total video malai khine jotono kaham toli jotono no belai khai hambai lesung tabuk laki no telangai nogo tangai sinai hari laki besari kon hari busaya phatar khakai berainani belai khe phataro tonghu jago bo nogo thai diba